herkes şiir hakkında bir görüşünü söylüyor. Şair Zülkadir bir serçe yuvası. Böyle çok naif, çok zarif maddelerden oluşmuş. Hani hafif bir yağmur onu sırılsıklam edebilir. Hafif bir esinti onu tarumar edebilir. Bir kıvılcım onu yangına çevirebilir. Şiir bizim ruh prizmamızda hayatın, insanların, olayların bir yansıması. Her insanda bu yansıma, bu renk çok farklı olur. Hepimizde farklı olur. Ben şiiri hani hayatın içinde işte bir deniz görürsünüz, bağı görürsünüz, çiçeği görürsünüz, insanı görürsünüz, bir şey görürsünüz. O sizin iç dünyanızda bir dalgalanma oluşturur. Çok iri laflar, çok süslü laflar, çok iddialı, çok hamasi laflar etmeyi sevmem şiirde. Mütevazi, içimde nasıl yansıyorsa o rengi, yani kelimelerdeki güzelliği yakalayarak insanlara yansıtmaya çalıştım. Hayata dair günler, aylar, mevsimler geçer bir. Hayata, günaha ve melankoliye dair içimizde paramparça olan şiir zamanın kıyılarına çarpar durur ve dost dillerde yeniden can bulur. Yapışıp hayatın herhangi bir ucuna kaygılarla sallanırız boşu boşuna, yaşarız öykümüzü hep yalnız başına, yeter ki utanmadan anılsın anılar, hoş bir seda dışında kalan ne var? Aşklar eskidikçe ölüme yaklaşırız, sürükler bizi anlayamadığımız bir hız, el olmayacak yerde bölünür şarkımız, geride boynu bükük öyküler kalır, sadece dost yüreklerde yankılanır. Huzur. Köşe kapmaca oynama benimle huzur. Ben senin ne kaypak olduğunu biliyorum. Bir sevdada bir umutta sesin duyulur. Ben böyle komik oyunlara gülüyorum. Bazen bir sevginin içinde gizlenirsin. Bazen güneşin doğuşunda izlenirsin. Hiç beklenmedik yerde filizlenirsin. Durup durup önüme çıkasın diliyorum. Erdem kadar iyisin. Arzu kadar coşkun. Gah son surat hızsın, gah sessiz durgun. Belki hayatın kendisisin, belki yoksun. Zaman zaman seni defterden siliyorum. Görmüyorum ne vefa ne adres var sende. Bir acayip gölgesin hayal perdesinde. Eğer buradan uzak öte yanda isen de bekle, eninde sonunda sana geliyorum. Teşekkür ederim.